Warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík, yáni ki 26 tarík golot deri, February 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé militariye Bormare bazai der, Mogore bazai der, Moge Bormare bazai der, hénguri hénguri Rohingyare céc gorer. Honikiye Rohingyare egana no, yián yadot raká foribo. Aziya kissú militari edde Mog, Kainsuka hodde, ziba Mogor hotá hoiya Kainsuka asé íte loi, militarir zomin thung hodde híba loiyóre kissú VOA mazé kissú hotáre haçahaçi goijjé. Kintu kissú hotá onora fúno, ekzonore ekzone theliyóre Rohingyare hoddúr loi zadde yián. ဟုတ်ကဲ့၊ ဒီတိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်လာနေတဲ့ ရခိုင်မှာ နောက်ဆုံးထူးခြားမှုကို AA ပြောခွင့်ရ ခိုင်သုခက ထူးခြားတာကတော့ ဒီစစ်ကောင်စီက ဒီဘူးသီးတောင်နဲ့ မောင်တော စစ်တွေဘက်တွေမှာ မွတ်စလင်လူငယ်တွေကို အတင်းအကျပ်ဖမ်းဆီးပြီးတော့ အထူးသဖြင့်တော့ ဒီစစ်ကောင်စီထိန်းချုပ်ထားတဲ့နေရာပေါ့နော်၊ ဥပမာဆိုလို့ရှိရင် ဒီဘူးသီးတောင်မြို့ပေါ်ရပ်ကွက်တွေပေါ့နော်၊ အဲ့ဒီနေရာတွေမှာရှိတဲ့ ဒီမွတ်စလင်လူငယ်တွေကို အတင်းအကျပ်ဖမ်းဆီးပြီးတော့မှ အတင်းစစ်သင်တန်းပေးနေတာတွေ ရှိတယ်လို့ ကျွန်တော်တို့သိရတာပေါ့နော်။ ပြီးလို့ရှိရင် ဒီစစ်ကောင်စီကနေပြီးတော့ လူမျိုးရေး ဘာသာရေး အဓိကရုဏ်းတွေ ဖန်တီးဖို့အတွက် တောက်လျှောက်ကြိုးစားနေတာပေါ့နော်။ လက်နက်မကိုင်ချင်တဲ့ ဒီမွတ်စလင်လူငယ်တွေကို ဖမ်းဆီး ဒီမွတ်စလင်လူ Aikka fot, Busidong, Mongdu, Rasidong. Inti Mog ókkole hoódde, Mogor ziba hoiya asé beye hoódde, militariye Aikka fottí, Busidongottí, Monduttí, Rasidongottí, ziínottí bonduk dóitto mon no hoódde, endilla hodún manúic, Musolman, Musolman lunge ókkol, yáni uththá fuain ókkol dóri dóri loiyóre, bonduk dórai diyóre, dui dórmor bútore hoijja diya baibollá, héngoriyóre dase, military training dibollá, uththá fuain ókkol militariye loizargói, AA bagir ziba hotá hoóde, ziba uggúa fazat hoó asé, íbaye hoódde, hotá hoiya asé de, gal maroiya, íbaye hoódde, militarire to, mani, ítara iín gorér, añárar bútore hoijja aní dibollá, hotá yián hoódde, añára bóle bonduk dóroiya manúic no, bonduk dóitto mon no hoódde, éilla manúic hodúnore gola zuri bonduk dórito. Yattú bare gail aró diya foribó né, fúni táko, aró ki hoóso. တွေကို အတင်းအကျပ်ဖမ်းဆီးပြီးတော့မှ အတင်းစစ်သင်တန်းပေးနေတာတွေ ရှိတယ်လို့ ကျွန်တော်တို့သိရတာပေါ့နော်။ ပြီးလို့ရှိရင် ဒီစစ်ကောင်စီကနေပြီးတော့ လူမျိုးရေး ဘာသာရေး အဓိကရုဏ်းတွေ ဖန်တီးဖို့အတွက် တောက်လျှောက်ကြိုးစားနေတာပေါ့နော်။ လက်နက်မကိုင်ချင်တဲ့ ဒီမွတ်စလင်လူငယ်တွေကို ဖမ်းဆီးပြီးတော့မှ အဲ့လိုမျိုး အတင်းအကျပ်စစ်သင်တန်းပေး ပြီးလို့ရှိရင် ရခိုင်တွေကို မွတ်စလင်တွေနဲ့နေပြီးတော့မှ တိုက်ခိုက်မယ်ဆိုတဲ့ အကြမ်းဖက် ဖက်ဆစ်စစ်ကောင်စီရဲ့ ဒီယုတ်ညံ့တဲ့ လုပ်ဆောင်မှုတွေကတော့ လူ့အဖွဲ့အစည်းတွေကြားထဲမှာ အတော်လေး အန္တရာယ်ကြီးတယ်လို့တော့ ပြောလို့ရတာပေါ့။ ဒီအပေါ် စစ်ကောင်စီပြောခွင့်ရ ဗိုလ်ချုပ်ဇော်မင်းထွန်းကတော့ ဘူးသီးတောင် မောင်တောမှာရှိတဲ့ မွတ်စလင်အသိုင်းအဝိုင်းတိုင်းကို မေးလို့ရပါတယ်။ ဒီမွတ်စလင်အသိုင်းအဝိုင်းတွေနဲ့ အဲ့မှာရှိတဲ့ နယ်မြေခံတပ်တွေနဲ့ ယှဉ်တွဲနေထိုင်နေတာ ကြာပါပြီ။ ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ စစ်သားစုဆောင်းမှု လုံးဝမရှိဘူးလို့ပဲ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီ AA နဲ့ Mondu Busidongor mazé Musolman ókkolor, Musolman ókkol gáñthiye guthiye miyai juai tákedde beci deri zobana lóti. Yáni ki, gáñthi loi, militari loi, Musolman loiyóre honó héndilla baza uza nai, hotá héndilla mikkari, ítara berai surai tákedde beci deri zobana lóti. Ar militarittú niyot nai de hítarare militari golonor honó niyot nai. Héndilla honó niyot nai. ဒါ မွတ်စလင်ရွာတွေကိုသွားပြီး တပ်နဲ့လက်တွဲဆောင်ရွက်ခြင်းမပြုဖို့၊ ပြီးရင် သူတို့ကိုထောက်ပံ့ဖို့၊ သူတို့ထဲကိုဝင်ဖို့ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေ စည်းရုံးနေတာတွေရှိပါတယ်။ ဒါ့အပြင် ဒီနေ့မှာဆိုရင် Musolman ókkolore AA bagiye farat zai, dase manúic ókkolore loi hotábattára hoi, tuáñrattú iín gorá foribó. Ílla Coktok to wagairar mazé hoiyé de asé, Busidong Rasidongor mazé hoiyé de asé, Rohingya héçe Mog bagit goille de asé ba. Hóde ín gorédde, e bagiye fara fara zai zaiyóre tuáñrattú dec sómala foribó, tuáñrattú de asé, ínor uldha mata foribó, ín lorai gorá foribó, en hoi hoi tará e bagiye de asé, giya gorédde asé. Rukting goródde asé. ရွာမှာရှိတဲ့ ပုစွန်ချောင်းပေါ့၊ ပုစွန်ချောင်း၊ လက်ဝဲတဲ့ ပုစွန်ချောင်းကျေးရွာ၊ မွတ်စလင်ရွာကြီးပါ။ ဒါကို AA တွေဝင်ပြီး ဒီနေ့မှာ မီးရှို့ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ အိမ်ခြေ 500 နီးပါး ဆုံးရှုံးခဲ့ပါတယ်။ ဒါတွေကို Buzzoin cong hoódde yíanor mazé 500-or uore gotá háiliyar etókkonot hoiyé de eriya hotá. 500-or uore gór zoli giyói, oin dórai diyé Musolman farar mazé e bagiye, ar de asé militariye yíanoré thík thák gorér. ပြန်လည်ပြီးတော့ ကယ်ဆယ်ရေးစောင့်ရှောက်ရေးလုပ်ငန်းတွေလည်း တပ်မတော်က ဆောင်ရွက်ပေးလျက်ရှိပါတယ်။ ဒီအပေါ် AA ပြောခွင့်ရ ဦးခိုင် 500-or uore gór duar zoli giyói de híanoré militariye zaiyóre híanoré de asé, giya gorér, manúic zon tái faribálla bebosta gorí der, en hoódde. Yíanor juafor mazé e bagiye ki hoór? သူခါက ပုစွန်ချောင်းရွာမှာ မီးလောင်တယ်ဆိုတဲ့ သတင်းကတော့ ကျွန်တော့်ဆီ ရောက်လာတာ မရှိဘူးဗျ။ ဒါပေမဲ့ ဒီနေ့မနက်က စပြီးတော့မှ ဒီဘူးသီးတောင်အခြေစိုက် ခမ 552 စခန်းကနေပြီးတော့မှ ဒီအနီးအနားက ကျေးရွာတွေကို ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့ လက်နက်ကြီးတွေနဲ့ တောက်လျှောက် လှမ်းပစ်နေတာ ရှိတယ်။ ဆိုတော့ ဒါကြောင့်မို့လို့ တချို့ Uite Kainzuka hoódde honó ekkán eçe, endilla maramari óiyoré 400-500 gór fúra diyé dé, óinle añára no fúni, añáttu hóbor nái. Aijja bínna Busidong Kamara Ngara ne Ngase ne tai ne ki hoiyé dé gáñthi híbattí Ngara Ngase tai, gáñthi híbattí, de asé issá-goto bati na, ítarar mone hoódde hétalla, de asé guli mari, dhoóñr dhoóñr bonduk mariyóre bicí zaga ba zaga ókkol zolai diyé, Atahañsor fara. ရွာတွေမှာ ကျရောက်ပြီးတော့မှ ဒီနေအိမ်တွေ မီးလောင်နေတာရှိတယ်။ ဘယ်ရွာက ဘယ်နေအိမ်လောင်တယ်ဆိုတဲ့ သတင်းအသေးစိတ်ကတော့ ကျွန်တော့်ဆီကို Hon farattú hoówan gór zoli giyói, ítarattú mone hoóde hé farar mazé marer, hon farattú hoówan gór zoli giyói hoódde cis yían tará hoói no fare. Hone e bagi. Dud, kiyá dud, tará dud diyére fundu edde, étalla tará dud di gal tal dúi félaiye to, étalla tará ín kiccú hoói no fare. လောလောဆယ် ရောက်လာတာ မရှိသေးဘူးဗျ။ အဲဒီတော့ ရခိုင်ဘက်မှာ AA အနေနဲ့ စစ်ကောင်စီစခန်းတွေကို သိမ်းပိုက်လာချိန် Tóile hotá óiye dé, Moge Bormare bazai der, Bormaye Mogore bazai der. Ekzonore ekzone bazai di diyóre marer de háre tuáñrare, Ruáingare. Yián 2012 lóti hoói aiyér de. Ruáingar kissú hóbor goór de buddí ola ókkole añárar hotáre zodi biccác no goillé yó, Lalkutta Cíyalor bái, de asé yián zodi añárar hotár biccác no goillé yó, tarár hóbor tará zodi hoóat táikke de héndilla óile yó, hóbor hoóde ín eén héndilla hoóde, hondilla, eén hoódde óile, folla zagar mazé añctho zon maijjé, yián fúniyóre tuáñttú kiccú ki no, dil zagi no uçé, yián óilde hóbor. Folla zagar mazé añctho zon maijjé, musolman añctho zonoré maijjé, toi musolman añctho zonoré maijjé de, ere sair zon mori giyói, ar sair zon gáli óiye, híinoré óspitalot ainné, hóbor gán tuñí fúinno, tuáñr dilor mazé ekkán, tuáñr koumoré maijjé de feeling yián tuáñttú no aiyé, bol yián tuáñttú no aiyé. Toi endilla natonza naitta, hóbor iín tuñí fúno dóile tuñí yó de foroc mikká ói zaiba goi, foóñs ói zaiba goi kiyá. Tuáñr dilor mazé ekkán diyan koumi feeling, koumi, zati, deci ziyán ekkán tuáñr dilor mazé asé, uite añár zatoré marer de bóle, cis yián tuáñtte, yián uite no hoó, itattú de hóbor na hoó, hóbor de ite goóre na táikke de. Ite goór táikke de hóbor hoibo na. Ite goór táikke de dóile ite hotá yián hoi no faribo. Ene, étalla ite yián hoiyé de étalla tuñí, e uite biccác no goró de, hodún manúic asó de ine. လက်ရှိအရေးကြီးဆုံးကို ဆက်မေးရမှာ AA ပြောခွင့်ရက ရခိုင်ဘက်မှာ အရေးကြီးဆုံးကတော့ အဲ့ဒါပဲဗျ။ ဒီအခု ကျွန်တော်တို့ ဒီ ULA AA ကနော် ကျွန်တော်တို့ ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ နေရာတွေရော ကျွန်တော်တို့ အပြည့်အဝ မထိန်းချုပ်သေးတဲ့ ဒီမြို့ပေါ်တွေရောပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ကတော့ ဒီမွတ်စလင် community နဲ့ ဒီကျွန်တော်တို့ တခြားရခိုင်ပြည်ထဲမှာရှိတဲ့ လူမျိုးပေါင်းစုံ ဘာသာပေါင်းစုံကြားထဲမှာ သဟဇာတဖြစ်ရေးကို ကျွန်တော်တို့က အဓိကနေပြီးတော့ ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်နေတယ်။ ဟို သဟဇာတလည်းပဲ ဖြစ်နေတယ်လို့ ပြောလို့ရတာပေါ့။ အရင်နဲ့စာလို့ရှိရင်တော့ အများကြီး တိုးတက်မှုတွေ ရှိတာပေါ့နော်။ ဥပမာ မွတ်စလင်ရွာသားတွေအနေနဲ့ ဗမာစစ်တပ် ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ နေရာတွေမှာတော့ အကန့်အသတ် အတားအဆီးတွေ အများကြီးကို ရှိနေတယ်။ ပညာသင်ခွင့်မရတာတို့ လွတ်လွတ်လပ်လပ် သွားလာခွင့်မရတာတို့ Sóna, musolmanoré bóle Moge freedom ókkol agottí baró freedom ókkol der. Musolmanoré Moge. Tuáñra foót toór no hono. Iín e bagir Kainsukaye VOA mazé duniyaiye zane fán hoódde. Añárar hodún fodda aci, Ruáingalla ham gorér hoódde, híin hon hon zagar mazé gulam hísafe, hono hono zagar mazé Thiañ di tará hotá, thiañr baár kule hotá hoói no fare hísabe ítara ín hotá ínoré hono ítara mehsús gorí no farer. Amma zodi tará zane dóile ói tará ínoré prokac gorí no farer, yáni kúlasa gorí no farer. Kiyá hotákkan zane, hámaká yíanoré hoói no fare, hoói no faronor motolob óilde ki yían, ziyánor zoriya tuñí de asé tuáñr beton rukí zagói, hétolla. Yá Mogé bóle Musolmanoré age hóde fonná foittó no dito, aza goittó no dito, solafira no dito, kuli cánda loi zaito, hóde ín beggín freedom gorí di, tarár fuain fonná fori faredde no né. Ene, yían e bagir kainsuka hódde íbaye kúlasa goríyore duniyaire ekkuare buzái de diya. Apke tuñí e cissán fúno yá. Ekkán e cissán fúno, añáráre 1942 ollóti e zeduggún fonná foittó no dede Mogé. Hone? Fonná foittó no dede Mogé. Solafira goittó no dede Mogé. Ar de asé ki nam hoó, aṭṭu aṭṭa Bormaye dil di hín loi félaiye de Mogé. Añára Arkanor zobinor mazé honó ekkán sorkari hamot goli no fare de hín Mogolla. Añárar Rohingya koumor eddúr tobáyi zindigi fissá fori giyói de hín Mogé plan gorí gorí goijjé de añára fissá fori giyói goi de. Te tuáñra cisín beggín fúni oré udda aziya nizama. Kiyá hoibar né? Héçe íte hoói zargói de hín, tuáñra zettór mazé honi giyé kiccú hoóiya nái. Eçé uggúa goli añára hoóidde hín, udda tuáñra fúnte razi nái. Kiyá tuáñr ki tuñí beci buzor buli buzor de. Tuáñre tuñí zano de, tuñí sino de, hín tuáñre tuñí beci buzor, beci zanor, aññí gorí din Rohingyar ham, hamottí ailam, WhatsAppot golilam, uitattú kissú, itattú kissú, hátor fúnilam, ín aññí zainní fán gorí ore, aññí hoói ore, ki gorí ore, sore sore gúm gilam boi, beinna óite fare abbar hamot za foribó. Yián buli ore, buzi ore tuñí de asé kiyór hotá fúnte razi no, kiyór buddí loite razi no, tuñí zano de ín behétor buli buzi ore, WhatsAppot guzoror, ezzonor ezzonor gail dor, dec azad goror, itar hotá dóri uitare di feço, itar hotá dóri uitare di feço, yíanoré eilla buli buzó de tálla, aijja íte hotá hoói zargói de eçé, tuñí uggúa command goró de keéngorí hín uddá no zano de beça uggúa. VOA r hóbor yíanot zai, 24 tarík, aijja de 25 tarík, 24 taríkor hóbor, VOA r hóbor yíanot zai, e bagi kainsukaye hoiyé de ín golot, en hoinna uggúa manúic uddá nái. Kiyá? Ítara zettór mazé Arkanoré 75 fisót loi félaiye, 80 fisót loi félaiye en hoór, aijja guñça ek bosór fán, toi añárar hukum soledde en hoór, Rohingya mari mari, toi Rohingya maredde híanoré sobut diyóre tuáñra ítararé e VOA r mazé leká zuka goríba tok, ekka gorí hoibá soibá tok, tuáñra ín hoi uddá no faro. Tuáñra gorór ki WhatsApp asé, gail asé, itar hotá uitaré asé, itar loi uite thana sula goró, ín be tuáñra zano de, ín be tuáñra goró de. Ene uite uite hoi zargói, yían duniyai kobul gorí zargói kiyá? Hoi zargói de héçe sual goróiya no táile, golti dóroiya no táile, híanoré sóiyi buli pakka ói zagói. Pakka ói zagói. Ene, te yían ítar gan sóiyi ói zargói, tuáñra eçé WhatsAppot boi táko, uggúa like uddá dibolla, ite háñla fucá hámar den goiyóre, héinla uddá toiyar no óiyo. Kiyá atikká hoi no fare, ite fattir killa zodi fucá, ítar gin saile zodi ite fucá hámai loi zaile goi kiyá, yían buzó dua. Baki zak, eçé aró ki hoór fúniso, gon laibo tuáñrattú ite hoór din fúnile. တို့ နေတဲ့သူက သူတို့ရဲ့ ဒီအသက်ရှင်ရပ်တည်ရေးကို လွတ်လွတ်လပ်လပ် လုပ်လို့မရဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ULA ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ နေရာတွေမှာတော့ သူတို့ရဲ့ ဒီနေတဲ့သူက အသက်မွေးဝမ်းကျောင်းလုပ်ငန်းတွေ၊ ပညာသင်တာတွေကအစပေါ့နော်၊ အကုန်လုံး လွတ်လွတ်လပ်လပ် လုပ်ပိုင်ခွင့် အပြည့်အဝရနေတယ်။ အဲဒီတော့ လက်ရှိ ဘယ်နေရာတွေကို AA အနေနဲ့ အဓိ AA de ULA ye dóri ókcók gorédde zaga ziín asé, híinor mazé luwá lele sola, kúlasa, cócon lolo mani, gaat no baza fán gorí, freedom goríyore, dase en goríyore tuáñra solafira gorí farer ítara, en hoódde, yían tuáñra fúni nizam mari roiyé de koum ókkole. သိမ်းထားပြီး ဘယ်လိုဆက်ဖြစ်နေပါလဲလို့ မေးတာမှာ ဦးခိုင်သုခကပဲ အခုဆိုလို့ရှိရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ ဥပမာ မင်းပြား၊ မြောက်ဦး၊ ကျောက်တော်၊ ဒီရသေ့တောင်၊ ဘူးသီးတောင်၊ မောင်တောပေါ့နော်၊ မောင်တောရဲ့ နယ်မြေအများစုကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ဘက်က ထိန်းချုပ်ထားတာရှိတယ်။ Tuáñra fúinno de óibo, Mambra, Fattirkilla, Aikkaf, Rasidong, Busidong, Mondu, to beci zagar mazé añárar hókumot soledde, héçe añára ítarare de asé solafira goríbolla dir. Arkanor mazé 17 wan mroni, 17 mronir mazé ítara ókcók gorédde hoçé, yían tuáñra ya buzí faijjó né, hoçé, Mrau, Membia, Miau, Saikthé, Cokthó, Rasidong, Busidong, Mondu, háñttan cóoror mazé ítara ocúk gorédde. Héçe tuáñrare giya gorí, kúlasa gorí solito der en hoódde. Háñttan cóor motolob, háñttan cóor, háñttan cóor óile tuáñra dasa hañsé no óila niya, musolman zeçé zeçé asé héçe eri. Ar hodún musolman de ítara háiya héçe honó ocúk gora no forer. Musolman zeçé zeçé asé héçe héçe ocúk gora foredde. Héçe beci tuáñrare kúlasa der hoódde. တယ်။ ဒီနောက်ဆုံး ဒီရောက်လာတဲ့ သတင်းတစ်ခုကတော့ ကျောက်ဖြူ ကျောက်တစ်လုံးနားမှာရှိတဲ့ ဒီမွတ်စလင် IDP စခန်းက လူငယ်တွေပေါ့နော်၊ မြန်မာစစ်တပ်ရဲ့ အတင်းအကျပ် စစ်မှုထမ်းဖို့ ဖမ်းဆီးခံရမှာ ကြောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ဒီကျွန်တော်တို့ ထိန်းချုပ်နယ်မြေတွေထဲကို ထွက်ပြေးလာကြတာတွေ ရှိတယ်ဗျ။ ဆိုတော့ သူတို့ကိုတော့ ကျွန်တော် Cokthop mazé Cokthulung dóka sin sekkén hoódde Cokthop mazé. Hínti yó Bormar military ye dase kuli dóre fangori manúic ókkolóre military golai bolai loizar goi de hétalla buli yóre bonduk dóri bolai loizar goi de hétalla buli manúic ókkol daiyóre Mogor ikká giyói en hoó. Cokthop mazé. Mani hoódde, itattú ze mone hoór, tuáñra zodi eçe sual goróinna nái de óile tuáñra fúça aceri. ဒါ ကောင်းကောင်းမွန်မွန် ကူညီစောင့်ရှောက် နေရာချထားပေးတာ ရှိပါတယ်။ ဟို အလားတူပဲ ဒီအတင်းအဓမ္မ စစ်မှုထမ်းဖို့ ဖမ်းဆီးခံရမှာကြောက်လို့ ပြေးလာတဲ့ လူငယ်ဟူသမျှကိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီလူမျိုးဘာသာမရွေး ကူညီစောင့်ရှောက်ပေးသွားဖို့ မူဝါဒ ချမှတ်ထားတာ ရှိပါတယ်။ ဒါ့အပြင် Dehón, ítara híntu daiyóre ajar goi de manúic ókkol ziín asé, gura dóñr milaiyóre, ítarare de asé añára zati forók no gorí, mane fundottí laçí golai di, de asé dórmo forók no gorí, mosóit modorasa báñgi di, ín bekkún gorí, tarare ebadot goitté no di, tarar farattú 80 kilór dóre, 2 monor dóre gusso loi, 12 lak, 20 lakor dóre thiañ loi, héen gorí, ítarare añára modot goríbolla, añára de asé, añára modot goríbolla de asé, añárar path ókkolor maincóre hoi raikkí. Deikkó né? Yiáno tuáñra fúni zogói. Kiyá? Ítara bóle dórmo forók no goré, ítara zat forók no goré, ítara insán forók no goré, hín beggúnoré dhíka gorí eri, tará duk fadde manúic ókkol ítarar hañsé modotolla aiyér bóli, ítara de asé tuáñrare kissú modot dibolla, ítarar path ókkolore hoi raikké, buzurg ókkole. အခုနောက်ဆုံး တိုက်ပွဲပြင်းထန်မှုကိုလည်း ဦးခိုင်သုခက အခုလက်ရှိမှာတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီတိုက်ပွဲပြင်းထန်နေတဲ့ နေရာတွေကတော့ ရမ်းဗြဲ၊ အမ်း၊ ပုဏ္ဏားကျွန်း၊ ရသေ့တောင်၊ ဘူးသီးတောင်၊ မောင်တောပေါ့နော်။ ပုဏ္ဏားကျွန်းကတော့ မြို့မရဲစခန်းတော့ ကျွန်တော်တို့ သိမ်းထားပြီးပြီ။ ကျန်တဲ့ ခမ 550 တပ်ရင်းကိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဆက်ပြီးတော့ ထိုးစစ်ဆင်နေတာပေါ့။ ဟို ကျွန်တော်တို့ကတော့ ရခိုင်ဒေသမှာရှိတဲ့ အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီရဲ့ တပ်ဖွဲ့တွေ လက်နက်ချဖို့ ကြိုတင်ပြီးတော့ ပြောထားတာရှိတယ်။ လက်နက်မချတဲ့စခန်း Bonduk lorai soledde bóle Remrem mazé, Remrem mazé de beci maramari soledde asé. Eçe musolman nai hoileó sole. Ekzon duizon táit fare. Remrem beci maramari soler. Funaijjue ziyán cóor asé, cóoror yíano ítara loi félaiye bóle. Ar kissú 550 na 40 de asé military gáñthi asé de hokkán zaga diyan tinan asé, hín ítarar átot asé. Ar héndilla aró oinno oinno kissú kissú zagar mazé yó tará de asé maramari soler. Ehón ehón ကိုလည်းပဲ ကျွန်တော်တို့က ဆက်လက်ပြီးတော့ ထိုးစစ်ဆင်တိုက်ခိုက် ချေမှုန်းသွားမှာ ဖြစ်တယ်ဗျ။ ဒီပေါ် ဗိုလ်ချုပ်ဇော်မင်းထွန်းကတော့ ဒီပုဏ္ဏားကျွန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ တိုက်ပွဲဖြစ်ပွားနေတာရှိတယ်။ ဒီပုဏ္ဏားကျွန်းရဲစခန်းအနေနဲ့ အင်အားနည်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့နဲ့ ပြန်လည်ပူးပေါင်းပြီး လုံခြုံရေးဆောင်ရွက်နေတာမျိုး ရှိပါတယ်။ တကယ်တော့ AA အနေနဲ့တော့ Funaijjue mazé Longcúri ziba security force ziba asé, íba ekka hom óiye hísafe añára de asé, ya abar security force ore barai diyóre de asé, añára gín añára control goríbolla kucíc gorír. Hone hoódde Bou Zomin Thunge. ခိုင်မာမြို့သိမ်းတိုက်ပွဲတွေ တိုးပြီး လုပ်ဆောင်နေတာမှာ မြို့တော်စစ်တွေကိုပါ ခြိမ်းခြောက်လာနေပြီလို့ စောင့်ကြည့်သူတွေက ပြောနေပါတယ်ခင်ဗျာ။ Aikká boró da beci hañsor nozore sar, joldittú joldi sin gorí felaibó, be bagiye átot gorí felaibó, endilla ekkán hotá hoór. Háñcani aiyé ni Allah, perecanire háñcanire ekká izzot goittó mon no fai eniri. Háñti fader, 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 fader bóle fos. Keén hoóde? Háñti fader, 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 fos. Baccarotte háñti anti, háñti bóle anda ókkolore saite di beçai hoóde fade de hoilla hoózani, hán hoilla hoózani, engoi bera doitte. Kiye háñtire de asé thunir dóilla óppaiye, kiye háñtire de asé kular dóilla óppaiye, kiye háñti de asé Áfot dóilla óppaiyé, ki súrat loi óppaiyé, ki théng dóilla, khéng loi óppaiyé, ki han loi óppaiyé, endilla ar ki les loi óppaiyé. Toi háñtiye fade hondilla hoó zani, hodo hono manúic no buzá de. Toi hono manúic zon hono uri zaiboi ni, en hoi buli. Toi saádde no. Áñti fader, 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 acá gorí táikke, átikka ma buli foc, en hoi. Ene Mogor háñti hísabe fadile uri zon goisa. Moca toca, manúic zon uri zon goisa, drom gorí ore fadile. Toi yíayo military ye gorer, gorer, gorer. Bormar Moge de asé, azad gorer, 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 military ye drom gorí uggúa mari dile, kora gura beggún céc. Kiyá? E kissán fúinno niya? Uranium hoódde cis yían zibá atom bomb bana de uranium asé. Plutonium, uranium hoódde duniyair mazé akbar beci, beci moónga cis. Fura duniyair mazé beci moónga cis. Plutonium, uranium hoódde aró ek zat asé. Iín beci moónga cis. Yíanoré endilla gorí ere, moónga de yían endilla gorí biccác goillé dóibo yá. Ekkán garir mazé adá kilo azzar uranium zodi ekkán garir mazé dháli diyé, telor zagat, 7000 bosór solibó, toóu no furaibó en hoódde. Uranium hoódde iín cis. Bormattú neeledde. Ó badi, iín duniyair maincé ki buli ager añí hoi no fari. Furari turari hodú na, ziín Arkanoré azad gorí felaibó, Mog bagiye loi felaibó, eén teén hodún hotábattá hodún ki buli hoitó saádde añí kiccú, wallai, ítare honó zine faiyé né. Ítare honó zine faiyé. Bormaye uranium beicce de. Nola adde none beicce de. Hare beicce de aró Iranoré. International court ot mazé aijja hailla furuloti ze mamala soler. Hone Japanor uggúa businessman ore beicce uranium. International business gore yare. Japanor uggúa businessman ore beicce. Japanor businessman íbaye hore beicce? Indonesiar mazé beicce. Ekzonottú ekzone laf gorí hore beicce? Beci no, ek balti aní. 27 kilo, 10 kilo aní gobo diri azi ókkol. Buijjó né? Ek balti rongor dabba loi, 30 kilo wala, 20 kilo wala, 10 kilo wala, 20 kilo wala rongor dabba asé de, ín loi ettor eriya, ek balti aní. Toi híba Indonesiar giyare beicce. Businessman ore, Japanor businessman e Indonesiar mazé beicce. Indonesiaye Iranot beicce. Buijjó né? Etto din baade Amerikaye hoi faijje. Iín Amerikaye hoi faijje etto din baade. Fura detail loiyóre Japanor businessman ítare yar age loi to ore bon ítar ham soler de, ere bout kessú bon gorí raikké ítare. Toi fura detail loi Japanor businessman e ore Indonesia beicce de, Indonesiaye Iranot beicce de, feeling honnán loi logiye, kengori logiye de, hín Amerikaye etto din baade hotá iín nelaiyóre kúlasa gorí ere engori ainniye. Hailla furulota business giyar mazé beci soler de. Hóboror mazé uranium, plutonium hoódde cis íba soler de. Adá kilo zodi uranium zodi hoódde, uranium adá kilo zodi óile, scientist ókkole hoódde, 7000 bosór solibo adá kilo uranium loi ekkán gari. Héndilla kimot óiye ze Bormattú neeler en hoódde. Toi ítattú nola adde noni te beci feladde. Hín loi ki bana de? Duniyar beci dhoóñr dhoóñr bonduk ziín asé, mani nam hoóñtte hoir hín banadde. Te héçe hín banadde óito gele, abke ehón, ó bazi ókkol, tuáñra zodi hoó Arkan hoóde, Mogore di felaibó de, hén de, on de, on de, on de, en de, on de. Áñti fader, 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 fader. Foc en hoité soódde né. Honódin dá áñtir fadani loiyóre foc no óibo. Yián tuáñra buzódde. Hailla yó hoiyé de no niya, Zagain Kolam Roni hoódde yiánor mazé 80 fisót zolai di félaiye en hoódde. Ho fisót? 80 fisót zolai di félaiye en hoódde. 20 fisót asé de hín, hala hañsainna, murad mazé hátgana zaga zobin basi táikke hín. Mane, to tui ki buli ore de asé, emotta, Arkanore ziyata rakíbo en hoito sódde yián uggúa hotá nai. Arkanor, ói, faille gañt tañt kuró. Bái, enókkol faille gañt tañt kuró, cúndor gorí gañt gorí ore héçe en goró, en goró, hen goró, on goró, on goró, gañt gorí héçe wacca tiracca táibolla kissú kucíc goró, yián sobse better. Tuáñra basibar hál. Allaye basaibo bekkúnore, baki guc no ho, hóor gottí thiañ no lo, baki uga thahám no lo, baki uga thahám loiyóre faijja maincóre no seso, ar sar manúic faile dóri no do. Einla teinla zodi dhoóñr dhoóñr guná no goró do, dhoóñr dhoóñr crime no goró do, óile Allah basait fare. Worna hoi no fari, tuáñr ki halot, hon beizzotir thalot tuñí foriba de yián. Becók, entezar goró, entezar goró. Allaye tuáñre yián hámaka. Allah tuáñre basai rakók bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.